sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City General Hospital may tagamang 110 million pesos na pondo na itatabang sa mga pasyenteng taga-Naga. Final screening para sa mga aking may diferensya sa ngabil, ginibungo niya na aldaw. Lalaking mayong trabaho, arestado sa pagpabakal subuot ng illegal na droga. Naga City Police Office nakapagrehistro ng sunod-sunod na insidente ng harabunan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Lokal na gobyerno kang Naga makakaresibi na ng dakulang pondo para makapag-operar ang Naga City General Hospital urog na sa pagtabang sa mga pasyenteng residente kang Naga. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung bakungo niya na simana, sa masunod na simana, bubukasan ang Naga City General Hospital na yaon sa New Balatas Development Area. Susug Naga City Mayor Nelson Legacion, andam na ang mga personel kang hospital, pati na ang mga kagamitan. Kung ano ang serbisyong nariresibi ka mga taga-Naga sa Naga City Hospital, iuman ang makukuha sa bubukasan ng Naga City General Hospital. Kinumpirmar man kang alkalde na igwang maresibing pondo ang lokal na gobyerno kang Naga para sa pag-operar kang bagong hospital sa syudad. Hali sa Ako Bicol Party List sa irarom ka Medical Assistance for Indigent Patient Program. Ang pigulayan mi po taigwa ng 10, additional 100. So tangani ngayon sararuan lang si processing sarong dokumento na lang, and according to Yusek Roger Tong-an, pwede da. So mataong instruction ki Dr. Ernie Vera iyo man na ito si total amount na ida-download sa city, 10 million plus 100 million, total of 110 million. So yearly so ang allocation po kaya? Ang sabi sa kuya, basta naliliquidate lang tulos yan, perming igwang kasalida. Kung ang pasyente na residente kang Naga yaon sa ibang hospital, pwede pa subot ining tabangan kang lokal na gobyerno kang Naga sa irarom kang MAIP program. Ining MAIP na itataos sa tuya para sa mga residente lang kang Naga, dawa na po nga ni pasyente sa ibang hospital. So may magkakanigong arrangement lang nagigibuon kita kayan. Sa ibang hospital? With other hospitals like Mother Seton, NICC, Bicol Access, ipiprepare talan po si dokumento. Sa ngunyan, outpatient muna ang pinag-aako sa Naga City Hospital mientras na yaon sa pagpreparar ang lokal na gobyerno kang Naga sa paglipat sa bagong hospital, ang Naga City General Hospital. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto kabali sa inaasikaso ngunyan, iyo si mawawalat sa babayaan na Naga City Hospital na makakabali sa primary health care facility kan Naga. Ang Naga City Hospital ang masasakop sa buot ni Dr. Ronnie Amoranto. Susog kay Mayor Nelson Legacion, magiging apat na ang primary health care facility kan syudad ning Naga. Iyon naman na inaasikaso ni Dr. Ronnie Amoranto. Mapasa sa irarom kan sa iyang authority or jurisdiction si Old City Hospital as a primary healthcare facility. So magiging apat na ang sa tuyang primary healthcare facility, Our Lady of Lourdes, City Health Office 2, sa Santa Cruz yan, operational na. Si Super Health Center, once it becomes operational, ongoing pa kaya si construction, and then si Old City Hospital, Peña Francisco. Sa iba pang Bareta, libreng pagparehistro sa Philippine Statistics Authority para sa National ID as in childbirth registration. Inaprobitsaran kan mga taga-Naga. Uy ang sakuyang report. Kasabay kan pagselebrar kan National Children's Month, nag-sponsor ang Naga City Council for the Welfare and Protection of the Children na pinamamayuhan ni Mayor Nelson Legacion.
asin City Administrator Elmer Baldemoro bilang Executive Director nin libreng childbirth registration, siring kan late registration kan Certificate of Live Birth, acknowledgement of affidavit na magamit ang apelyido kan ama, correction of clerical errors, asin iba pa. Kabali padigdian PhilSys registration para magkaigwanin national ID. Ginibo ini sa Public Safety Office Training Hall, ngunya na aldaw. Ini pong childbirth registration para po matawan lugar itong mga aki na mayo pa ning birth certificate dahil kamautan ta po na matawan ning birth certificate ang mga aki digdi sa naga dahil ang number one right of a child po baga itong to have a name, nationality, etc. So saro po sa paagi kayo magkaigwan ning birth certificate. Aside from na ang birth certificate, ipo baga ang kinakaipuhan, kung mapa-enroll ang aki, itong mga iba pang mga lakawon, kung mako ang passport, etc. So dakula na bagay po na sarong aki igwaning birth certificate. Si Nanay Virginia Duhapa, bit-bit ang birth certificate kan sa iyang 78 anyos na ama para ipatama ang middle name. Ang arog subot kay ining aktibidad kan lokal na gobyerno, anda kulang tabang sa arog nindang may kalakawan sa Philippine Statistics Authority, urug nata libre. Siyempre, matutok doang kaninda kung anong mga proseso. Tapos kung mayo ka pong babayaran, dakula man po bagang tabang. Tigas kaso ko naman po yan dyan sa City Hall, kundi may mga requirements pong inaragad sa akin. Nagdurar lang nin maghapon ang nasabing aktibidad. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, sinaro-saro man City Administrator Elmer Baldemoro ang mga programa kan lokal na gobyerno kanaga para sa mga kaakian na pinapusog kan mga inaprubaran na ordinansa kan sanggunian panlungsod. Kabali digdian pag-ataman sa mga nanay na bados, hasta mga abot sa pag-eskwela. Katuwang mandigdian man lain-lain na opisina sa lokal na gobyerno kanaga. Pungyaon sa tulak ang aki, kabali po naman sa first 1,000 days program for children. Ito pong pag-ataman sa ina, asin ang aki sa laog kang tulak. So parte po yan, katuwang ta po dyan ang City Health Office, ito pong mga barangay health center, mga midwife sa manlain-lain na barangay. Pag pinangaki man po yan, kayo po ang kayo itong immunization, itong ibang pag-ataman sa mga aki, itong health and nutrition program to ensure ipo na maray ang salud asin nutrition ka mga aki. So katuwang ta din po dyan ang City Population and Nutrition Office. Sa iba pang bareta, hahalaton sana ni City Administrator Elmer Baldemoro na makapag-asumersa sa indang pwesto ang mga bagong opisyales sa barangay bago ipaapod ang mga magiging chairman kan Committee on Children para pag-urulayan subuot ang pagbilog kan asosasyon kan mga komitibang nagkakapot mapadapit sa mga kaakian. So hinanda lang po na mag-assume sindaning office ito mga newly elected. And then after po kayan, si mga napili na Committee on Children sa Lambang Barangay, ititipon tamang po giraray para po i-reorganize itong Association of Barangay Children Organization. Sa pagbabalikan news break, sunod-sunod na insidente nin harabunan sa syudad ni Naga, mga sospek padagos pang pinagahanap. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nasa 70% na kan mga maestra asin individual na naging katabang kan Commission on Election sa nagtapos na barangay asin sanggunian kabataan election ang nakaresibi na kan sa indang honorarium. Ini ang itinaong impormasyon ni Attorney Michael Julia, COMELEC Officer Kanaga. Ang honorarium kan mga nagtabang sa eleksyon an kaipuhan maitao sa laog nin 15 aldaw pagkatapos kan pirilian. Ang chairperson kan electoral board ang makakaresibi nin 10,000 pesos, 9,000 pesos man sa member kan electoral board as in district election supervisor, mantang 5,000 pesos man ang para sa support staff. Sa iba pang bareta, yaon giraray sa siyudad ning Naga ang grupo kan Operation Smiles Philippines para sa final screening kan mga kaakean na may problema sa ngabil asin ngala-ngala para sa libreng operasyon. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, bako lang ang mga kaakean na taga-Naga ang matatawanin libreng operasyon kundi maging hali sa mga banwaan na miyembro kan Metro Naga Development Council. Taga-Naga po and at the same time Metro Naga. Kaya nga po baga ang nag-imbitar sa mga munisipyo na miyembro kang Metro Naga Development Council na i-avail po ining oportunidad na ini. Sa police report, mga sospek sa magkakasunod na harabunan sa syudad ni Naga, padagos na pinagahanap kan mga otoridad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Oktubre 31, kang ma-report sa Naga City Police Office ang insidente ng panghabon sa sarong boarding house sa Barangay Libuton, Siyudad kang Naga matapos na maghali ang mga naka-istardigdi huli kang halawig na bakasyon kan undas asin eleksyon. Ang harong nila og subutin parahabon, kwarta na nagkakantidad 209,000 pesos ang nadarakan mahabas, kaiba na ang alahas. November 2, sinulo ang kubo sa tubahan kang residensya kang biktimang call center agent asin residente kang Barangay San Isidro, Siyudad kang Naga. Rinangka ang sirado dura kang harong, dinara kang deebistadong suspitsadong laptop kang biktima na nagkakantidad 19,000 pesos. November 5, nilaog subot sa harong ang sarong babaeng abogada sa piritan na kinuha ang cellphone na nagkakantidad 50,000 pesos. Kan magkurahaw ang abogada, ini kinulata kang suspect kan armas na badil na dara saka insigidang nagdulag. November 6, mayong tawang harong kang retiradong maestra sa Barangay del Rosario, Siyudad kang Naga. Niraot kang deebistadong suspect ang screen na bintana sa likodan na porsyon kang residensya. Kan makalaog, hinabon kang suspect ang relo, cellphone, manlaila na klase ng alahas, asin badila pang airsoft. Alagad ang iba, nawalat o iwinalat kang suspect. Ang apat na insidente ng panghabon sa Siyudad kang Naga, ang padagos pang iniimbestigaran kang Naga City Police Office. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Arestado ang sarong 47 anyos na lalaking mayong trabaho asin residente kang Zone 6 Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Siyudad ning Naga sa ginibong anti-drug buy-bust operation kang Naga City Police Office Police Station No. 1. Nakumpiskar sa sospek ang 3.2 grams ning shabu na nagkakantidad 21,760 pesos. Ang sospek ang yaon ngunyan sa kustodiya kan Naga City Police Station No. 1. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.